Bosnu i Hercegovinu volim prije svega zato što je to moja domovina, zato što sam se rodio u Bosni i Hercegovini u njenom glavnom gradu Sarajevu. Ja nemam nijednu drugu domovinu osim Bosne i Hercegovine i to je jedini pasoš koji imam. Drugi razlog zbog kojeg volim Bosnu i Hercegovinu je zbog prirodnih bogatstava koje Bosna i Hercegovina ima i volim Bosnu i Hercegovinu zbog naroda koji je nekako, evo, kroz sve ove godine trudio se da opstane i opstao. Ja bih iskreno volio da je vidim kao jednu prosperitetnu zemlju sa mladim ljudima koji dobijaju šansu za posao, sa mladim ljudima koji ulažu u svoje obrazovanje, sa jednom stabilnom ekonomskom i političkom situacijom Bosnu i Hercegovinu koja je punopravna članica Evropske unije. Prijateljima koji nisu iz Bosne i Hercegovine, naravno uvijek se trudim da Bosnu i Hercegovinu predstavljam u najboljem mogućem svjetlu i da ističem samo one pozitivne strane kako Bosne i Hercegovine, tako i naroda koji živi u Bosni i Hercegovini. Konstantno ih pozivam da dođu da posjete Sarajevo, posjete Mostar, posjete Travnik, Bihać. Imamo mi zaista jako toga da ponudimo ljudima koji dolaze iz inostranstva, međutim nekako čini mi se da kroz sve ove godine nismo postali svjesni onoga što imamo oko sebe i života kakav živimo. Mi još uvijek zaista za jako malo novca živimo mnogo kvalitetnije nego što to ljudi čine na zapadu sa mnogo više novca i to je ono sa čim trebamo da budemo ponosni.